Moni ndenkhani yoopsa yanseru disclaimer amene muli ndi ana musantumizire ma message kuti ayo zinena disclaimer ndakuwuzani zangogwa uko ku Switzerland. Maona banja ili akuti uyu modelo anali Miss North Switzerland mu 2007 ndi modelo anali modelo anakwatira ndi mamuna uyu mu 2017 akuti zinake Thomas. Gaziyo modelo yo Christina ukwati wawo obeba chilichonse zobeba anthu otchuka. Modelo kaliya yake yabwino pa Facebook zonyezimira anaberekerana ana awiri aliyense ati amaliona kuti banja labwino kwambiri banja la pamwamba nde zapezeka kuti anthu anadabwa Christina wasowasa akumuona afufuze kuti Christina ali kuti kupita kunyumba kwake anapeza zotsalira mafupa mu February. Iwo achafufuze anamugwira mamuna wake banja lokongola lobeba pa social media pena paliponse ili autenga mamuna yakumufusa anavomera kuti ayenda mpanga chiwembu chazakhala bwanja akuti inali self defense akuti Christina yo anayambana nyumba mu Christina nkuthamanga ati kutenga mpeni iyeyo nkupeza kuti watani wammenya kwambiri mkazi wakeyo nkumpanga strangle kazi wamwalira basi kuntenga atamupha kupita ati ku laundry room basi kutenga chi electric knife akuti kwamba kumucheka atatamudula anatenga zotsalazo kwamba kumpanga blend kumpanga pure kumunyenya ndidzonyenyera nyama amunyenya zinazo ndikutani ndikuzisungunula kuzichita pure atazipanga pure nkuzika mu chemical kuti asungunuke kwambiri koma anatsalabe zinthu zina kaya ziwalo zanje zinatsalira zomwe apolisi anazipezazo nde moti amunawo a Thomas iwo wiki yomwe akuti kupita ku court ukapempha bail akuti inali self defense nde amukanira bail milandu ikadapitirira abe self defense ya mtundu wanje umudula mpaka kumusungunula kumpanga blend kutani anthu akitaonena anthu abwinobwino ngati awawa zochitika zake zochititsa mantha zili ku dziko uko. Iyo nde ya ku Switzerland zikuchitika pakali pano news iyi yangotchuka kumene pena paliponse nde tiyitsatira timva milandu yake kuti imuthera bwanji. Sleeping with the enemy eni zikoma kwambiri.